CNA, tu i Kali Kabaw, Kalemyo ihsin sitcawng a rak ṭhumi, Mualpi a rak thleng zomi ralkap Kawl ralhrang pawl do khamtu ding i a rami CNA Captain Bu Chaing te kha tuah CNDF nih Leilet gate ah feh tlang an siang lo, zan khat an riak thlang. Kha vek an ti le cu kannih tla Khawthlir le Lianhnai an ralkap ṭat ching feh vak, an thil ti an feh an vak kan kham ding. Ralhrang dotu ding tiang hmanin feh siang loin an kham. Taingen rak thleng ding i si, Taingen ihsin rak kham ding, rak khampi dingmi CNA ralkap Captain Bu Chaing te tla tu CNDF nih Leilet ah a kham. Kha vek si le cu kan kham awk ding, kan phit awk ding. Thanglam Laitlang vek ah a suak ding. Feh thei lonak ram kan kartat aw ṭheh ding. Ralhrang maw kan do ding? Mah le mah khakha an upa pawl an ruat dingmi thil si. Cunah ka rel duhmi kan buainak, ni 18 zan i buainak ka rel hlanah Hualngo ram ah miphun kip kan um. Cumi lawng si nawn loin tu cu raltlan pawl tampi Hualngo ram ah an ra. Falam ah tla an lak zo, Falam mi an ting zo, Falam raltlan tla tampi an um. Raltlan an si le, mikhual an si le, an mikhual sinak kha an hngilh lo a ṭul. Kan hnenah raltlan i himnak an ra hawl i, Hualngo ram nih kum 4 sung a fehpi ciami policy kha rak kan kuat kha a ngah lo. Mikhual an si vekin kha an ra si le cu, Hualngo ram ah a ummi kan fehpimi policy le kan fehpimi kan dan vek kha an thlun a ṭul. An ra tlan i kan hnen um i kan hnen ihsin kan fehpimi policy kha la khan lo ti kha a cang thei lo. Ziangahtile kan fehpimi policy kha ram nih a fehpimi si loin Chinland Council nih a fehpimi policy in kan fehmi si. Khami kha kan hnenah mikhual in an ra um i an ra kan kuat i, tu ah tla CNO, CNDF nih an relmi cu kan mipi nih in au. Hualngo ram pumpi a ṭhatnak ding i kan fehpimi policy kha khami mikhual pahnih CNDF ṭhokhantu nih a duh lomi pahnih khat ruangah kan thleng thei lo. Khami kha CNO, CNDF nih tla a rak rolh thei rengreng lo. Kan mipi ti ding si le cu, khua ta Hualngo ṭheh si, CNO, CNDF an ṭhokhan ṭheh cuang lo pi, kan mipi tin kan va iang lo cuang lo. Hualngo ram i khua si, Hualngo ram khua si, Hualngo ram khua si, pariat ah Leilet a tel. Leilet pi khi Hualngo si. Kan thisen zompi, kan tu, kan fa tampi an um. Pawl nih CNO, CNDF an ṭhokhan lamlam lo pi. An ṭhokhan lamlam lo pi. Cuvekin Falam ah tla Hualngo tampi an um. Nau sungah ka rel ding, Chuncung ah tla an um. Khami ruangah, Chuncung ah an um ruangah CDF Hakha hnenah kan mipi si, kan thu in an feh ding kan va ti lo. Falam tla kan va ti lo. Tla an um hrim ruangah headquarter an renmi men, tla theithiamnak in kan ti cuang lo. Khavek i an ra fawl kha a ngah lo. A ngah lo i Falam myone a si ruangah ukchuk i, pinya i, cianma i kan thu in nan feh ding ti kha kan lek khan lamlam lo. Hualngo ram ah ralhrang kan neih hlanah kum 4 sung kha pinya i, cianma i, ukchuk i, ziangkim kan feh cia zo, tiang tini tiangin kan feh cia zo. Myone sung kanmah kan iang lo ding, si lo le kan feh tlang ding. Kan mipi nih in au, ziang mipi si. Mipi an ti le cu kannih tla kan mipi an um ve. Hualngo te lawng um hmansehla, himi Hualngo ram hi an ta si lo. Khami thawn pehtlai in meeting kan nei ding tiin ca an rak kuat. Ca kha chiatchin an let man lo. Ziangahtile kan president kha a hngawng ruah steel pahnih phum in sizung ah a um. Kan treasurer tlawngkai ni, Delhi Apollo sizung ah na lungkhuai sik in a um. Kan president le hruaitu pawl hmuahhmuah kha nehle in khual an tlawng. Ca kan let man lo. Kan let man lo mi kha ralkap in a tampi in an ra cih. Meeting kan tuah ding ti kha ra hlah uh ka ti. Ra hlah uh ka ti. Ca in dan ah tla kha Falam peng Rih ti an in ti. Phuaikhat le phuaikhat a ti hmanh neinak pakhat hmanh an nei lo. Pakhat le pakhat a ti hmanh nei awk kan za awk ton lo le buainak a suak sinsin ko ding. Ca kan in umnak ah a ca kan an keimah in kuanmi Daniel Hrampi nih in kuanmi kha signal umnak ah ka zoh, um lonak ah ka zoh thei lo. Ka let vivo ko. Cun tu kan rel an hmang tuk ruangah khi pawl ka screenshot in ka save ṭheh. Ka save ṭheh. Khawthlir ah awngpuai khan thlacamnak, riah awngpuai khan thlacamnak kan nei ding ti. Ralkap thawn ra hlah uh ka ti. Ralkap in nan ra si le cu HPO lam nih ca an lo let le let lo cu ka thei lo, kei thawn a seng lo. I ralkap a ni in cu in an ra hlah uh. Khakha HPO nih let le kain khat tiin kan ṭhingchuk area sungah in a thawn ra ding kha an piu lo timi order kan nei cia. Ra hlah aw ka ti. Hruai hlah aw ralkap. No sungah upa an sinak in ralkap le an upa kiltu full arm in pakhat hnak i tam lo hruai kha poi kan ti lo. Ziangahtile voi tampi in bum zo. Amah hrampi lala nih tla in bum zo. Falam ah an lak hnuah Falam ih cekan pa ruak phumnak ding an nei lo ruangah riah phum an dil ih, cunah ah cu ralkap tla panga lawng kan thlun ding, ziangahtile azan ih a lipiuhnak dingin ruak vuinak kan nei lo ti kan rak siangsak tikah mi kha a khuai ih a lak in ralkap tampi thawn an ra lut ih Peter Thangkurei nih hall ah mithi vuinak ah hall ah mithi vui loin siyung ih mipi ah wara phiatnak a hmang. Cumi hnuah hrampi a ra, a ra ih nan pute, pupuite ka piak zo tiin kawtsei ah a rak lan ralkap tampi thawn. A lan hnuah lawng in sim. Kan nau le nih kham tikah, a si le cu, ka kir tiang lawng ka feh ding tiin, inn a thawn ri tiang a ra hrim thotho. Kan duhnak tam tuk ruangah kha, kan piuhmi lo, inn thawn kan mipi chingcho vek, ka baw ih piak aw ding kha ralkap inn a thawn ra kha kan let kha lo. Ra hlah aw ka ti. Midik hrangah Falam ramah khual ka tlawng, Zahau ramah khual ka tlawng, bodyguard pahnih hlei, mi thinlung dikmi hrangah bodyguard pahnih hlei a ṭul lo. Bodyguard tampi thawn ra tla a ṭul lo ka ti. An duh lo ih ra hlah aw ka ti cingin khual tlawng tikah signal a hlo a um, a hlo a um ti si tikah kha zan ah an ra cih. Kawtsei sakhan ah in vuak an ti. Kawtsei sakhan ah a ummi cu nunau pahnih le mipa pasarih an zaten pakua lawng an um. Pakua lawng an um. Khakha mi tampi in motor pariat le motorcycle 20 thawn an ra. Kan nau le nih an rak siang lo, an kham tikah khami ih Corporal Tluanga, Taingen kahnak ih a ke an kap kiak ruang ih puh. Tu tiang hate ih feh thei hrih lo, kebai hrihmi. Khakha let ko an thong. A thongtu tla hrampi basement si. PSO, a basement, a bodyguard ni si thong. Kha tikah ziangzah hman tam hman sehla kan nau le nih an duh lo ih meithal tel lo in kut in an thawi aw. Cun ah in ambush, in rak bawh cia a hei ti bet hrampi nih. Hrampi lawng si lo, an CNO hruaitu pawl nih an ti. Pathian remruat khami zan ah kha doih khel ah kan Vice President pawl khualtlawngmi kha doih khel ah an rak um. Doih khel le khami an buainak kotsai kha motorcycle in cun nazi hrek hrawng feh lawng si. Khami kan Vice President pawl thluntu ralkap 24 an um. Cu pawl kha an kham, an buai, an thawi aw ve ten, chin an thei ih an so cih. An so cih khan ah meithal tel lo ih kut ih thawi awknak a suak. Cun Zohmunpui camp ihsin ralkap 30 an thleng cih. Motor thawn, motorcycle thawn. Anmah sawn nih an ra nammi si. Kha ralkap thawn inn ah thawn khuathlir ah ri ah awngpuai khan ding ti vek kha a ngah lo. Zah awknak a um. Kan ti tla mipi nih awngpuai an khansak duh, thla an camsak duh si le, keimah in tuahsak mai. Hi thinlung thianghlim lomi kha cu kan let kha lo. Tu ah tla inn ah thawn minung letnet thawn an phiat ding le cu kan kham thotho ding. Kha kha keimah thu si lo, HPO nih meeting ih an iang an rel ciami order si. Ralkap thawn, ralthuam thawn paltlang an tum le cu lungwah, lungwah si ko. Ziang kan thleng le tla kan thleng mai ding. Ziah ti le Falam an le hei lak ve ih an ning hngal tuk thlang. Falam myone a hlan ah Ne Win nih Falam myone ti a rak tat hmat hman sehla, Hualngo ram hi 1833 ihsin Hualngo Circle ti rak um ciami si. Ne Win tat hmanmi kan duh lo. Ke an lak hnu in democracy phuaisi pung a chi, hnaṭhawngsi phuaisi pung a chi khan upri vekin ti khan ram ang ringring. Ralhrang Falam ah um nawn lo ruangah kan tumtahmi federal democracy kannih cu kan fehpi vivo ko. Policy tla a dang kan nei lo. Chinland Council ih a chia hmanmi policy vekin kan feh. Ralkap thawn, thazaang thawn rak paltlang an tum le cu mah Chinmi le Chinmi unau kan si le tla kan duh lo bikmi thil a thleng ding. Kan duh lo bikmi thil a thleng le cu hinah lawng a cem lo ding. Hualngo ram hi amah lawng ih um a si lo. Chinland Council member si, cucu pakhat. Mizoram ah tla a thleng ci ding. Kali Kabaw ah tla a thleng ci ding. Curuangah an hrangah ti hrim lo kha a thupi bik. An ti hrim le cu kan kham ding. Kha kha HPO nih order in pekmi si ko. Aw, thlacamnak kan tuah duh an ti si le ralthuam tel lo civil form in feh seh, ka khuanpiu tuk. Aw, an pu le kiltu, anmah kiltu, full arm in mi 10 hnak ih tam lo an feh kha poi ka ti lo. Tu ah khami thawn pattet in, khami thawn pattet in, cun anmah nih an relmi le tlang an au, mani ah saṭawm tiang ka feh, a ṭulnak nak ka feh ṭheh, tlang an aumi cu kipah mipi inn khat pakhat ralthuam neimi thawn rak suak uh, Bualte ah kan meeting ding an ti. Kan ti lo, an ti thei lo. A rak suak lomi cu khua ihsin kan lo dawi suak ding ti kha an tlang aunak si. Ziangahtile kannih lam cu khat le khua khat tlang, khat le tlang khan hmu awk ṭheh, information tlang aumi kha khua khat le khua khat kan tei aw ṭheh. Cun ah mipi suak ding ih an ti tak cu ralkap le ralkap thawi aw dan cu si. Mipi nih in thawi. Curuangah kan mipi pawl tla nan thawhsuah ṭul tiin civil war suak ding bakin kha Peter Thang le pawl nih, Thawng Thawng le pawl nih theitawp in an chuah. Hualngo ram ah lunge pawl hmuahhmuah a paihmi cu kum 70 leng reserve forest an si. Hualngo ram mipa hi uniform an nei ṭheh, badge ṭasei thawn an nei ṭheh, a ṭul caan ih ralkap an si ṭheh, mipi an si lo, kan reserve force pawl nih kan ralkap mi ṭha tukmi Siallam Tluanga kan timi Corporal Tluanga an rak thong tikah hlapi in tla an va feh ṭheh mai. Kha kha mipi le mipi kha civil war suak ding bakin kha an taw an sawh ko. Kha kha le si a ni ṭha si. Cun CNDF hi CNO, ṭawan yu mu, ṭawan khan mu, ziangtik hmanah an nei dah lo. Khavek kha voi tampi kan tong, tu lawng si lo. Voi tampi Peter Thang, tu si u si chuk maw? Si u si chuk maw? A si lai ah Hualngo ram hi voi nga pitming a pek zo. Kap aw zikzik in kan rak suak ringring. 2021 October thla ah Conghoi khuami kha CDF Hualngo ram HPO bawm ruangah tiin Pu Than Sang kha a inn ah thlah tum in voi tam tuk an va ve ruangah um ngam loin Mizoram ah tlan ih tu Kawl ralhrang um nawn lo, Hualngo ram cozah a ding hnuah lawng tlung ngam, cu hman an khua tlung ngam nawn lo. 2021 October thla ah Kawtsai ah Phanak lai ih an hruaitu Robert an ti pa nih meeting a ko ih Hualngo ram rak ding suak ding le CDF Hualngo ram hrang ih buaipi pawl kha khana kha nan yang lo le ka lo that ṭheh hai ding tiin khuakip khuap upa pawl kha meeting a ko ih a rak hro. Cu lawng si lo, Lusei ṭong, Mizo ṭong in ṭong hlah uh, Falam ṭong in ṭong uh tiin order a pek zo. 2021 October ni 11 ah CDF Hualngo ram dinsuahnak ding hrangah training a kai dingmi mi 92 kha Kawtsai ah CNDF Siallam khua in an rak kham ih Kawtsai ah khan ah cu Robert kha a to ih feh lo dingin kha meithal thawn an rak kham. Tu ah Peter Thang le pawl nih kan zaangfah ruang ih kan dintirmi nih tiin thu an rel ringring. An zaangfah ruang ih ding an si lo. CDF Hualngo ram a rak dinsuahnak chan hi mi hnakin kan tlai, kan tlainak tla CNDF kan tuar lo tuk ruangah tla pakhat a tel. Tuni tu caan ah CNDF thawn kut tein cu mipi hi an thin a sa. Mipi thinlung ah hliamna tuk an nei zo. Kan kham awk sawnmi si. Khana lai ah a rak kham ih an rak hromi hi Pu Zuala te, Pu Ro Cang Lian te, Pu Hmun Siam te pawl kha nan feh le cu kan lo kai ṭheh ding, nan ralkap feh ding pawl ta tiin, tiin nan feh dingmi pawl kha an rak kham. 2021 November ni 8 ah Siallam khua ah zarhpi ni volleyball an peng lek lai kha CNDF nih hmaisabik mipi ralkap, mipi zianghman nei lo, mipi kha ralkap meithal thawn in an rak ko khawm ih meithal thawn in an rak chingcho. 2021 November ni 14 ah CNO, CNDF ih an duh ukatha rak ṭuan dahmi Robert nih kha Doikhel khua, Khawpui Chip khua, Siallam khua, Saek khua kha ralthuam thawn a luh cil ṭheh in nan ngam le CDF Hualngo ram nan pehtlai ding, nan pehtlai le ka lo kap ṭha ṭheh hai ding tiin a rak hro zo. 2021 November ni 26 ah CNO, CNDF ih an Defense Secretary hlun Salai Pa Biak nih ram sakhan rak um hmaisa bikmi kha ih chiatsuah tumin ralkap thawn ih Liando camp kha a rak luhcil dah. 2021 October ni 16 ah HPO meeting feh dingmi Hmawngkawn khua le Doikhel khua pawl kha CNO CNDF nih khuathlir in meithal thawn an rak kham i an rak kirter zo. 2022 October ni 13 ni ah number 4 kan kaimi pawl kha, number 4 kan kaimi pawl kha khami thawn pehtlai in CNO CNDF nih kan mi le sa si tiin ralthuam thawn ralong tum in Thingcang sakhan ah mi 30 in in rak nor zo. Ni 19 thla 10, 2022 ah kanmah Hualngoram Khawmawi khua i Pu Thang Za So kha an lak i an that i tuni tiang ruak an pek lo. 2023 July thla ni 12 ah CDF Hualngoram laklai operation kan feh ṭheh sungah amah Peter Thang U Sawng in kha tuvek thotho in ralthuam thawn mi 54 nih in ra luhcil i Siallam ah ka rak kham. Cun ah tla nan headquarter ah nan ṭhana chu ah ka ra ding ti bak Peter Thang rak hminsin seh, amah ngei nih fung kan biak awk si kan na ngam le ra aw. Main Kuin ka ti nung ṭheh ding ka ti. Curuangah Siallam ah kan tong awk mi si. Cun March ni 1 ni ah 2023 ah daten a thup tein Ṭiau ah ralkap 27 an ra rak i Ṭiau ah Chin Synod kiang ah khi zung phun an tum i kan kham awk zo kha cu, mi tampi thei cia si ko, in kai cu ti kha ti an ti kha. 2024 March ni 23 ah, cu si lo, 2024 March thla ni 25 ah Puibula lam kan fehmi Lailun ah in rak kap. In kap i an tlan ci. Lailun lan khua ah. Khavek kha voi tam tuk a si tikah CNDF, CNO thawn hi thu ṭha rel thei si lo. CNO le HPO hi voi tam tuk Aizawl ah an tong aw zo. CNDF le CDF Hualngoram voi nga kan tong aw zo, lei le ta tla voi hnih kan tong aw zo. Thu ṭha kan relmi pohpoh hi CNO nih a duh lo, a ṭhiat ringring. Curuangah tong awknak ding hi a um nawn lo ah kei cu ka ruat. Thu ṭha rel thei lomi cu tong awk rero kha ṭannak um lo, nain kha kha ka thu si lo, HPO thu thu si. Khavek thil tampi kan mipi khami ah kha ka rel lomi, ka hminsin lomi tampi um. Saṭawm khua i sia an firmi, Saṭawm khua i biakinn an siatsuahmi, Tibual i EMC biakinn sung i, ziang kan ti ding, keyboard pawl, pulpit pawl an siatsuahmi ti vek a tam tuk tikah CNO, CNDF thawn cu kan mipi hi kham a ṭul sawn. An thin a ling, an thin a ling zet. Kha a voikhatnak ka sim thei sisehla, fung ka hei biak ta ding.